Хакас чоны имнеге сабылған полза даа, пістің кибірліг имнег киреенеңер істезіглер чоғыллар. Аннаңар даа тархын наукаларының кандидаты Леонид Горбатовтың киндезі уғаа тузында паза тың танығлығ пол парды. Аны ол 6-7 чылза тимнеен. 2019 чылда Томскта диссертация тоғызында арачылап алған. Істезігде тузаланылған материаллар, тізең, 20 чылҷа чыылғаннар. Ол монографияда мин хакас чонның хазығын теелчеткен киректерді сығарыбысхам. Кем хайдағ істезігҷілер, Сибирь істезігҷілері хайдағ, ниме, істескеннер, хаҷан пастағы хакас чонның хазығынаңар чоохтас пастааннар. Анаң пістің хакас кибірлердеңер, хакас чозағлардаңар, паза хакас хамнардаңар, паза хайдағ хамнар пардаңар. Пістің хайдағ оңдайлардаң ол хамнар тузаланчатханнарын идӧк пу книгада, ну, кӱстенгем сығарыбызарға, чарыхха сығарыбызарға. Мин сағынчам, пу книга пістің наа аспиранттарға, наа этнографтарға тузалығ полар тіп ізенчем. Хакас чонның, аның кибірлерін паза имнег киреен аймах учёныйлар 17 чӱс чылдаңар істезіп пастааннар. Оларға Сибирьдегі чоннар хайди чуртапчатханнарын пілерге чапсых пілдірген. Олох туста кидеркі ӱгредігліг улус им оттарға паза минералларға ла хайығ салып, хамнар иртірчеткен кибірлерге киртінмин, оларны пічікке кирбин турғаннар. Мындағ оңдайның тархында пістің чардыхтығ пілістерібіс хал парҷаңнар. Амды ол читпес тиксі тӱзеділ сыхты. Пӱӱнгі кӱнге уғаа килістіре ниме. Ноға тіңер, пӱӱнгі пістің медицина кӧмес сайбал парыбысхан нооза. Чонға ниме, кӱс алынҷаң им оттар хайди чітлеп парған. Махтирға сағынчам, алғыстирға сағынчам музей тоғынҷыларын, олар мағаа маттап хабасханнар, мағаа полысханнар. И пу книга 500 экземпляр сыххан. 500 экземпляр сыххан. Аның рецензенттері минің научный ӱгретчім Валентина Николаевна Тугужекова, Башкуев паза Кривоногов. Улуғ учёныйлар пістің пу тоғысты паалап салғаннар и чаратханнар мындағ киндеге сығарарға. Наа киндені чон алнына сығарарға Хуртуйах тас музейзер Хакасияның саблығ учёныйлары паза музей тоғынҷылары кил парғаннар. Оларның алғызында Леонид Васильевичке пу ла монографияда тоғызын тохтатпасха айланыс полған. Ээзі кізі анзынаң чарасча. Амды ол хонҷых Тываның Алтай чирлеріндегі хамнарның имнег кӱзінең танысып аларға пӧгінче. Пу істезіглер иділ парзалар ла, наа тоғысха хакастарның им оттарын хозып, алғым кинде сығарыбызарға сағыстығ. Альберт Колумаев, Сергей Казьмин, хабарларға.